Haino hai sangrong sal sanja jorao TR07D 5232 marini khungsa bike malkhung khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimung Bisramganj Mini Stadium gana amchaio. Paithago patimungno twiwi Bisramganj thanao rwjakha FIR. দুইটা বাইক আছে, হ্যাঁ, এনে একটা বাইক আছে, তারপর আমার বাইকটা এনে রাখছে। এনে আছে, কাপড় ব্যস্ত আছে। তে আমি আর বাইক রাখছি, লক টক দিয়ে গেছে গা। Swkangni simino kwbang wngwi tongmani hasteo sikokni bodol bike khogwi kubun thaio rohormani. Abo hai kheno tabuk khe a sikokni bodol Bisramganj amchaio sikok khokmani koktwma kasai phaikha. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Ashish Debbarma mungwi a borok bike malkhung beraui bazar khlainani thangmani koktwma. Phiyaba bazar khlai baimani yagulo nogo kiphilna hwnwi thangmani joraono nugwi mankha. Abo hai patimung patimani koktwma. Patimung Bisramganj Mini Stadium gana amchaio. Paithago patimungno twiwi Bisramganj thanao khlaijakha FIR. Bike রাখছে, লক টক দিয়ে গেছে গা, হাতি খরচ করতো। আমার বাইকটা এই জায়গাতে রাখছিলাম। ওই এর ফাঁকে একটা বাইক আছে, তারা একটু সাইড করে, আমি এই জায়গাতে সাইড করে রাখছিলাম বাইক। তারপরে এনে একটা বাইক আছে, তারপরে এনে সাইড করে রাখিয়া তারপর গেছিলাম আর কি, লক টক দিয়ে গেছে। তারপরে আয়া ছাড়া আমি দেখলাম আমার বাইক নাই, চুরি হয়ে গেছে গা। তো আমি লগে লগে পুলিশে গেছিলাম, তারা এনে নাম্বার সাম্বার লিখতেছে না, তারপর আয়া দেখছে, তারা কইছে, হ্যাঁ, খোঁজ পাইলে ফোন করে কমু, নাম্বার টাম্বার দিয়ে আইছি, এরকম কয়ে, হ, আমি দিয়ে আইছি, এরকম মানে তারা আজকেও কিতা তো বাইক চুরি হয়ে গেছে, লাইন গাড়ি দিয়ে আউন লাগছে, অটো দিয়া। এই কিতা কথা, মন তো বাইক নাই। আমার বাইকে 150 Pulsar, black আর ব্লু। বিশ্রামগঞ্জ গেলের পিছনে রাস্তার লগে একবারে, রাস্তার লগে একবারে। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Abo hai patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.